Helena, þið byrjuð tímabilið á sigri á fyrsta titlunum. Stendur til að taka alla þrjá? Ég er alltaf á plani. Það er hérna, við vissum það strax og við svona sáum hvaða liðið við höfum í höndunum að planið var að fá er ná öllum titlunum sem við getum. Finnst þið líklegt að liðið muni kalla til erlendan leikmann þegar líður á tímabilið? Nei, planið að vera bara með okkar lið og hérna og við ætlum að spila á tímabilið það. Það var að tala að kannski endurskoða þessum áramótinu eins og staðanum núna þá sé ég enga ástæðu til þess. Þú reynslu mesta leikmaðurinn í liðinu og með stórt hlutverk, hvernig leggst þetta í þig? Bara mjög vel, en alltaf fyrsta skipti ég spilandi þjálfari líka, þannig að hérna en ég hef alltaf verið svona svolítið vókal og verið svona í leitu á hlutverki nánast í hverju liði sem ég hef verið í, þannig að hérna ég bara, þetta bara mjög gaman, sko. Góð blanda á ungum og svona eldri leikmönnum í liðinu og hérna búið að vera rosalega gaman hjá okkur og bara mjög spennt fyrir vetrinu, sko.